Здравствуйте. Ольш, привет тебе. Привет, привет. Марат. Салем. Что я отырмыз? Келмегендер неше жансын деп сұрып атырмын. Қазақтың балдарын санасын ба? Көңілімді қуанышқа толтырасың. WhatsApp-қа жібердіңдер бәрің мақұл. Қуана бер. Әке бізде жоқ. Давайте. Осындай 18 немерелерің болса, өсіп өлең айтасың да. Айттыр тат. Үйдә
жок, одан башка табабыз жок. 18 немере да аткаруу аңсат да. Әнімнің өнерімен сәлем бердім ай, жиналған осы жерге ағайынға. Апаларым ай, ағаларым ай, тойларың құтты болсын беріп жатқан ай. Қашады қызыл түлкі тауды бір сен ай, өмірде не көрмейсің тірі жүрсең ай. Өмірде мен армансыз көтерледім ай, осындай жиын тойда бірге жүрсем ай. Қалқым елім ай, қалқым менің ай, достарымның арқасында шалқып едім ай. Ай, сау бол, атеке. Қайран менің жүрегім. Көктем едің бір кезде тасқын едің. Жастық дәурен жалтыңдылап қарайлайсың. Сен ойласам ұйқымда қашты менің, қашты менің жастық дәурен. Assalamualaikum, kastas dostlarım, kurdaslarım, assalamualaikum, ustazlarım, Marat ağa, Marat ağa, Aksiyev apay, ne, rahmet sizlerge, vaktlarınızı verip geldinizdir. Bizdir mine 40 yıllık meritoyumuzga, Marat apayımız orıs tülemergen kezinde, orısop, şimşip, orıs kişiler, Marat ağamız, ölümden berdi, қалай өлем жаттатты, батыр бала болат деп деген жақшы әттерімді, сол әрбесен ғаным бар, білем оны. Рахмет сіздерге, тәрбие бердіңіздер, білім бердіңіздер, сол тәрбиенің білімнің арқасында қазір бала шағамыздың сөз жүргіміз. Аллах разы болсын сіздерге, мұнда бір рахмет. Және достарым, 40-41 жыл болған көрмеген достарымызды көріп, қуанып атырмыз. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Осы тойды ұйымдастырған ең басты мына өсер жорамыз ғой, Самарқанда бірге оқыдық. Одан кейін қамыржай, рахмет, Алла разы болсын, және де басқа жігіттер бәрі шығып жатыр ғой, бәрін атамай ақ қояйық. Осылардың дауысын естіп отырамыз, осы күнде Құдай нәсіп еткен екен. Алла разы болсын, сол ендігі 50 жыл бағында бір айтып жатыр ғой, 50 жыл 60 жылдықты тойлап алуға нәсіп етсін, деніміз сау болсын, ешқайсымыз ауырмай, мына немере сөзін сүйіп отырмыз. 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 Сүйіп отырмыз.